APHLC kache-o ke neli jongjong ning kehang pen kache-o kali. Rat si kache-o lo APHLC along pen ke. Lasi rat atum aning ke-oi halaso neli ta kangjinso un-e si pini neli mena setame APHLC asong along che-o nangkok. Athe kopi pusi che-o ma pulo tangte APHLC asong aphan ke kadokave Karbi Anglong arat ta chinilo. Penang apor ahut rat atum aning chethepiklo. Ilitum thekdam longji, APHLC atum komantune dharna kedo, sit and demonstration kedo, halaso collection box do. Arni adap 11 baji pen laso donation box bikoklo putangte carton penji ke hodi. La bikok putangte arni kangsam 3 baji an putangte halaso donation box plengthok hodi. Pi pulo putangte rat atum aning nangkachethe, je laso party rat aphan klem vekji, klempi pameji pu aning nangkachethe ajoksi pini hala an keklem. Dei, lapen nelitum leaders atum mantune bhari bhari a-program kebi do. Halaso nelitum along pen tangka dorde sitame rat atum tangka dorde det. Lake pilo putangte rat aning nangkachethe. Sitame laso aning kachethe rat atum pini amek kejang abang ke neli ta chingjinso un-e. Pi pusi chingjinso un-e ma pulo tangte rat atum pu an aning nangkachethe. Bang chongdat chot, me jangre han chojor chot, lo han chojor chot atum sitame poisa nangkachirung do, nangkachipi do. Ta pini laso party atum kopi apot dinghat ta. Pini kachetonte. Social media along kaike kachebhong. Ha social media along un-an lam chepangjarpo, keklem rapet angbong song hijan a-leader angbong. Ha dak chetong prong putangte kachemar ko ta jelung jelung. Putangte kopulo ilitum rat aphan klempo. Lasi neli pudam abang ke democratic adet ke democracy ajakong longvek nangji. Putangte non abang ke democracy ateng kalidetlo APHLC ke. Democracy chari thekthedetlo, discipline avedetlo. Putangte mo haidet putangte kosonlo rat aphan kecharipo. Non party aning ke chechari thekthe putangte mo det kechari koson mati. Lake checholappo lake. Laso apotsi pini neli le kache-o kalilo, rat atumsi neliphan request lo, neliphansi choningrilo, je laso a-party along nangli klemdun nangnelo. Lapen nangli le klemdun sitame nelitum nangcherapdun thekthelo. Pu dak constituency along arat atum neliphan alamthe kevang, lapen neliphan ta nangkangjinso, nangli tame laso a-party along hem rit chepadoi lapu nangchingjinso duk. Lahei kadokave Sankur arat tame neliphan nangpulo, lasi neliphan nangkangjinso atum halaso nangkipu ateng masi. Tangte neli laso party che-odet pen aphi ko tangte neli konatlo kedam nangpo. Athe neli tame ha pini politics akengkam nangkachejordun pen ke neli tame rat alam chak do. Neli rat aphan apharlo chejorje. Laso ateng pensi pini ruling atum sitame neliphan nanghangpiklo. Messenger pen nangke-text, phone pen, war telephone pen nangke-call, je nang ladak che-o-etlo putangte nang sungveklo apot ruling along le nangdodunlo puta. Ko-an tame neliphan nanghanglo sitame pi apotsi neli kroikre pen. Kekroikre alamthe abangke neli rat amekri, ne halaso a-party along ruling along neli mena ali kan dun tame neli rat amekri pahang neli. Apotsi ne rat aphan klempi selang putangte ne duk sung boi sitame isi bak a-platform along dam pensi ne rat aphan klempi nangkok. Mathasi neli ingsi ingchap-etlo je non amat Karbi Anglong along opposition party do-an ke BJP aphan keparemji ajakong avedetlo. Athe ladak keparemji ajakong avedetlo pu ne kepudam abangke 20 years lo Karbi Anglong along ke opposition party elected members inut ta kave ke. Laso apotsi dak Karbi Anglong along opposition political party do-an aphan ke ning chethe mo avedetlo. Athe sob Tuliram Ronghang akeng bisi dam. Laso apotsi neli last ingsi ingchap damlo, ake hai Akhil Gogoi along damlo tangte, halaso asong along pen cherapdunlo putangte dak Karbi Anglong along sitame kosonlo, BJP aphan chedandun unji pu kematha pensi pini neli Akhil Gogoi along pate boklo, lapen alanglitum neliphan nang respond to amekalo, lapen patumi an abangke neliphan Guwahati along nanghangsi hadak All Assam District Committee do-an hangsi neliphan tame April nangpachedeng longlo, je Karbi Anglong kami klemji aphan. Lapen komatne atum neliphan nangmatha tahai, Robising Ronghang, President, non mandelo Rajordor along, Karbi Anglong along. Alangli ko-ansi kam klem pon thekpo. Lapuson nangmatha tahai. Lapen alangli along komat matlo tu. Lasi neli pu tame abangke pukhuri alang ke ephong vet kepleng kali. Ibu buni nangklo bom ansi pukhuri alang kepleng. Lasi non nelitum kedamtang laso achiklo tarik 4 arni sitame nelitum bang koi rokpo. Nelitum hadak join dam. Lapen non sitame pini nelitum constituency kethom a-leaders atum latum monit kejoi kami saide. Rat aphan chothan un, cho-convince un a-leader saide. Laso pusi nelitum ning chethe, Karbi Anglong arat atum ta ako option avedetlo, BJP heno pusitame komat aphan kacherap dunpo. Athe non APHLC le puta kachingkong tok ansi faction lapu. Pini Congress le atum le puta arnivang si kachejor ta Tuliram Ronghang along. ASDC atum abangke lake MLA ahut si lake jutkoklo. Inut banghini pen. Tangte non abangke ekmatro ke Raijor Dol aphansi nangcholang thongpo ma pusi. The district committee mentu lo sengji. District committee abangke non Sunday arni si nelitum arpu papleng ponpo lapen kavelang adim abangke nelitum weekend bi ponpo lapen nelitum laso non la Sunday arni kachebak an laso a-team atum abangke nelitum angdi si klem pon rapetpo Karbi Anglong along kachetak ponji aphan. Lahenlo lasi neli pini APHLC pen kache-o pon alamthe ke lahenlo, nanglitum kado-an nangchinilo, neli 2019 pen 2026 an ke APHLC along neli kachesong pu amen along dodunlo, lapen halaso kachesong amen along chunji mene pu ta chun. Election kerem abangke rat ta aning ave lapen neli ta aning ave. Sitame election kerem chot ta kalilang. Leader angbong kaike amat kachebhong, kaike amat social media along kachetengkheng, lapen kachetur kachesak. Halaso a-faction, laso atomon langno nangkejap kedokok pusi pini rat.